Assalamualaikum, jumpa lagi. Tutorial kali ini konektor masker serta kalung masker ya, bisa ditarik. Yang sudah subscribe terima kasih, yang belum silahkan klik tombol loncengnya dan bunyikan notifnya supaya bisa mengikuti tutorial saya selanjutnya. Seperti gambar di video ya, yang kanan dan yang kiri bawah. Seperti ini kita cara pakainya, ditarik, hasilnya seperti ini. Ikuti langkah-langkah tutorialnya ya. Bahan: benang poli, mote, kancing, hakpen, korek, gunting, dan jarum. Pertama, saya panjangkan benang untuk menjahit kancing dan menjahit mote. Kita buat slip knot, lalu kita buat rantai sepanjang 16 rantai atau 16 chain. Kita bentuk lingkaran, kita slip stick. Setelah ini kita buat rantai sebanyak 3. Setelah 3 kita sambung lagi dengan 2 rantai, lalu kita buat half double crochet di rantai yang ketiga di bawahnya ya, seperti di video. Setelah itu kita buat rantai lagi 3 ditambah 3 jadi total 6. Setelah itu kita buat 2 rantai dan kita buat half double crochet. Lakukan seperti di video ya. Hasilnya seperti ini. Lalu kita buat 2 rantai, lalu kita buat 1 DC, terus kita buat rantai 2, lalu kita slip stick di lubang, lalu kita buat 2 rantai lagi, lalu kita buat 3 DC di dalam lubang yang sama ini ya. Habis itu kita buat 2 rantai lagi, kita slip stick ke bawah, kita buat kelopaknya ya ini ya. Setelah itu kita buat 2 rantai lagi, 3 DC dan 2 rantai, lalu kita slip stick. Hasilnya begini, 2 rantai, lalu 1 DC dan 2 rantai yang di bawahnya. Kita hitung 3, lalu kita slip stick, kita buat lagi DC, kita nyebrang ke lubang yang sebelahnya ya, 1 DC, 2 rantai. Lakukan pola yang tadi seperti di pola kelopak pertama ya. Hasilnya seperti ini, setengah bunga ya.
ujung yang terakhir ini kita bentuk seperti di video ya. Tuh, perhatikan seperti di video. Untuk muternya kita slip stitch, lalu kita buat DC1. Nah, hasilnya seperti ini. Kita hitung 3 ya untuk kelopaknya. Rantai 2 slip stitch, lalu rantai 2 lagi kita buat 3 DC, 2 rantai slip stitch, kita buat lagi 2 rantai, 3 DC, 2 rantai, lalu slip stitch. Terakhir harusnya seperti ini. Tuh, kita bikin 6 kelopak ya jadinya. Ini terakhir kita buat 2 rantai dan 1 DC. Hasilnya seperti ini. Lakukan pola yang tadi ya sampai ke ujung. Hasilnya seperti ini. Terakhir kita rantai 2, lalu DC1, kita masuk di rantai yang awal 3 tadi. Biasanya saya slip stitch, tapi kali ini tidak, saya langsung bikin essay dan hasilnya seperti ini. Biasanya saya buat rantai, tapi kali ini tidak. Jadi saya langsung buat seperti ini di video ya. Rantai 1, ikuti langkahnya seperti yang di video. Di sini saya buat single crochet without chain atau single crochet tanpa kita buat rantai dulu ya. Ikuti langkahnya seperti yang di video.
Hasilnya seperti ini, jadi talinya kelihatan besar. Dan setelah jadi, kita buat kurang lebih ukurannya 30 cm 30 cm dari pangkal bunga ya. Dan selanjutnya ini, setelah ini kita akan buat bunga untuk sebelahnya lagi. Polanya kita buat 3 rantai 2 DC, lalu kita buat half double crochet, lalu kita buat 6 rantai 2 rantai, lalu half double crochet seperti pola awal bunga 3 tadi ya. Ikuti seperti di video. Hasilnya seperti ini. Kita buat kait satunya lagi ya, dengan buat 16 rantai, lalu kita bentuk lingkaran. Kita sisakan benang panjang untuk menjahit kancing serta motenya. Kita akan buat untuk pengaitnya. Jadi pengaitnya bunga, kita buat slip knot, lalu kita buat rantai sebanyak 6, lalu kita bentuk lingkaran dengan pola bunga adalah sebagai berikut: 2 rantai 3 DC, 2 rantai 2 rantai 3 DC, 2 rantai. Seperti itu ya, seperti di video.
7 rantai untuk buat pengikatnya, untuk kita masukin jadi lubang seperti di video ya. Untuk masing-masing rantai di bawahnya ya, supaya agar lebih kuat. setelah